Co-dhiù, air an oidhche a bha seo, no air an fheasgar a bha seo, no mu chiaradh an fheasgair, bha iad a' dol tron a' bhaile bheag a bha seo. Nuair a thàinig iad gu crìoch a' bhaile, thug iad an aire gun robh peat uain ann, mu choinneamh feadhainn nan taighean air t-sèithear. Agus thuirt am fear a bu shine ris an fhear a b' òige dhe na mèirlich, nach dèanamaid deagh rost air an fhear ud. 'S chùm iad rompa. Bha an dorchadas a' tighinn agus thàinig iad gu cladh, agus bha balla-cloiche a' dol timcheall air a' chladh, 's ghabh iad a-staigh an sin son an cuid oidhche a ghabhail. Agus thuirt am fear a bu shine dhe na mèirlich ris an fhear a b' òige, tha mise a' dol a thilleadh air n-ais anns a' bhaile, thuirt e, gun goid mi peat uain a bha sin, agus gu dè bha sa chladh ach craobh mhòr de chrothán. Agus thuirt e, thèid thusa a-null sin agus beir air a' chraobh ud agus air crathadh i gun tuit na crothain, agus fhad 's a tha mise air falbh goid an uain, faodaidh tusa deagh dà roinn a dhèanamh dhe na crothain. Agus sin a chaidh a dhèanamh. Ghabh am fear a bu shine. Agus co-dhiù, chaidh am fear a b' òige dhe na mèirlich a-null 's rug e air a' chraobh 's thug e deagh chrathadh dhi 's thuit na crothain. Agus 's ann an uair sin a theann e air a roinneadh, agus bha caran bruidhinn na ghuth àrd. Seo fear Agamas, seo fear Gùtas. Seo fear Gùtas, is fear Agamas. Agus 's ann mar sin a bha a' chainnt a' dol air adhart. Co-dhiù, goirid do làimh às an àite sin, goirid gun chladh, bha ann tàillear crùbach. Agus bha bothan aige sin, agus thigeadh na gillean òga a bha san nàbachd, thigeadh iad còmhla cruinn air an oidhche sin, gum biodh cur-seachad na h-ùine aca, 's falbh ri, agus 's ann mar sin a bheireadh iad seachad an oidhche ann an cuideachd an tàilleir chrùbaich. Co-dhiù, cha mhòr nach robh an dorchadas ann, agus cò thàinig an rathad a' dol seachad air a' chladh, ach an Gille Mòr Ruadh. Agus a' dol seachad air a' chladh, chuala e gùiseal ag èirigh a-mach às a' chladh. Seo fear Gùtas, seo fear dhòmhsa. Seo fear eile Gùtas, seo leamsa fear seo. Agus nuair a chuala e sin, thug e na buinn asta. Agus rinn e taigh an tàilleir chrùbaich air a' bhothan bheag aige. Agus bhris e a-staigh air an doras, agus bha anail na uchd. Agus bha e dìreach leum is cockle a chridhe mhòr leis an eagal. Agus thuirt e an rud a dh'èirich a-mach. Nuair a bha e a' dol seachad air a' chladh, bha Dia agus an donas a-staigh a' riarachadh ainmean nam marbh. Bha sin all right, thuirt an tàillear crùbach, chan eil mi a' creidsinn an rud a tha thu ag ràdh, thuirt e. Agus nam biodh agamsa deagh chasan, dà chas às an robh feum, cha robh mi fada gun a bhith a' faighinn a-mach gu dè tha dol às a' chladh, agus na gillean eile a bha a-staigh às a' bhothan, thog iad an tàillear crùbach agus chuir iad air druim a' Ghille Mhòir Ruaidh e. Thill iad air ais. Is bha an dorchadas dìreach gu bhith ann biadh na h-oidhche. Agus fear a b' òige dhe na mèirlich, chuala e cuideigin a' tighinn, chuala e faram air choreigin. Agus chaidh e na sheasamh. Thug e sùil a-null gu dè chunnaic e ach an Gille Mòr Ruadh agus an tàillear crùbach air a dhruim, agus rinn e dheth gur e am fear a bu shine dhe na mèirlich a bh' ann a' tilleadh air ais is ultach de dh'uain air a dhruim. Agus dh'èigh e a-mach, "A bheil e reamhar?" Reamhar, oh, yeah. Agus dh'èigh an Gille Mòr Ruadh a-mach, "Biodh e reamhar no biodh e caol, seo agad e," agus thilg e an tàillear. Ah, gu bheil coma. Sin. Bha spòrs anns na stòiridhean. Bha, gu dearbh.